quelqu'un peut se tenir debout et acclamer Jésus? Jésus. Je vous assiste sur le banc. Et vous aussi dans le fond. Le puissant, le vif de gloire. Est-ce qu'on peut acclamer celui qui vient de l'éternité? Est-ce qu'on peut pousser les cris de joie pour le que j'ai posé I want to answer the question I asked when I started preaching. Demain matin, je vais continuer. Tomorrow morning, I'm going to continue. Demain matin. Tomorrow morning. Si j'étais à ta place, if I were you, j'allais disposer mon temps pour être là demain matin. I'll make my time available to be here tomorrow morning. 9h00 maxi. At 9 a.m. On aura un peu de temps. We'll have a lot of time to des choses assez the little time we have, I will say the things. Les hommes de Dieu vont continuer encore dans la mouvance. The man of God will continue to move. Demain soir encore, ça sera extraordinaire. Tomorrow evening is going to be extraordinary. Parce qu'on arrive à vendredi à la veille. Up to Friday at the night. Oh là là. Dimanche, ça sera l'apothéose. Sunday to be the end. Ne rate pas une seule journée. Do not miss the day. Et souvent, il faut apprendre à prendre des permissions pour ce genre de programme. Next time, you should take permission in your working place for some programs. Souvent, tu prends des permissions parce que tu as juste mal à la tête. You take excuse, sometimes you take excuse because you have just headache. Tu prends des permissions parce que quelqu'un est décédé. You take excuse because someone is dead. Le jour où Dieu veut corriger tes erreurs de ta vie. But the day when God wants to correct errors in your life, tu ne sais pas prendre de permission. You don't know how to take excuse. Pour juste quelques jours, for just few days, d'impact et de transformation, of impactation and transformation. Ce sont pas des programmes qui viennent tous les jours. These are not programs that come every day. Une fois par an, l'ange qui permet de bouger les eaux ici. Alléluia. Amen. The angel of God comes to stir up the waters here. Si j'étais à ta place, je ne partirais pas. If I were you, un seul Africain, I would not miss one day of African dance. Quand j'ai demandé à Dieu comment je vais sortir de ce lien, I asked God how am I going to come out of this situation. J'ai dit Seigneur, dis-moi, je dois jeûner. I said, Lord, should I fast? Dieu me dit non, ce n'est pas une question de jeûne. The Lord said, no, it's not a fasting matter. Le Seigneur, je dois prier combien de temps? And I said, Lord, how many times should I pray? Donne-moi un verset de prière. Give me passages for prayer. Et il y a une dimension de requête devant Dieu. You know, there's a dimension of request before God. Il y a une dimension d'attente devant Dieu. There's a dimension of expectation before God. Ce ne sont pas les prières qui combattent. It is not prayers that can fight them. Et pour ce lien que j'avais, and for that family link that I have, the spiritual link. La grâce est que ma soeur, the grace is that my sister, après que j'ai fait ce que je vais vous expliquer, despite the fact that I did what I'm going to explain to you, a passé par cette opération. She passed through that operation. Elle est passée, elle a réussi l'opération. Amen. She succeeded. Elle a dépassé ses 50 ans. Amen. She went above her 50s. Et elle est en train de se réjouir. Amen. Rejoicing in the presence of the Lord. Avant que je vienne, je pense que lundi matin, pendant que je suis à l'aéroport. Before I came, I think it was on Monday morning while I was at the airport. Elle m'annonce la belle nouvelle qu'elle vient d'acheter sa maison en France. Il y a des choses qui arrivent dans votre vie. Il n'y a rien de tel qu'une famille délivrée. Amen. C'est vrai. There is nothing beautiful than seeing a family that is delivered. Les gens réussissent. Everybody is peaceful. Les gens réussissent. C'est comme si la vie est facile pour eux. Ils ont des bonnes organisations. Il y a une bonne organisation. Amen. J'ai dit Seigneur, qu'est-ce que je fais? I said, Lord, what should I do? Dieu m'a dit, cherche une offrande. And God says, look for an offering. Une vraie offrande. A real offering. Une terrible offrande. A terrible offering. Ah, il y a des offrandes, il y a des offrandes. Ah, there are offering and offering. Il y a des offrandes quand ça sort de ton corps. And some offerings when you come out of the body. Tu le sens. You feel it. Elle est entrée en toi. You feel it entering into you.
area. He said, go and see that man. Donne-lui cette offrande. And give him that offering. Demande-lui de prier pour toi. And ask him to pray for you. Parce qu'il a vécu ce genre de bataille dans sa vie. Because he went through the same battles in his life. J'ai pris l'offrande. And I took the offering. Je suis allé le présenter à Dieu. And I went to present it to God. Il a prié. And he prayed. Quand il a fini de prier, After praying, j'ai fait un songe and I had a dream. dans lequel Dieu m'a montré certaines choses que je ne peux pas expliquer ici. God showed me some things that I cannot explain yet. Je me montre que je suis sorti de ce monde. I'm sure J'ai la joie d'annoncer au diable. and I have a joy to announce to them. Moi et ma progéniture, Myself and my offspring, mes frères et mes sœurs. my brothers and sisters. Parce qu'en posant l'acte, j'ai dit, je brise cela dans toutes les personnes qui sont liées à mon sens. While I was giving that offering, I said, I break all those who are in the same family with me, all those who are with me. Nous allons vivre au-delà. And we are going to live above. Ce que nos parents ont vécu, What our parents ce experienced, sera après. it will not be our Au experience. nom de Jésus. In Jesus' name. Je veux faire quelque chose avant de vous poser. I want to do something before dropping the mic. Je veux pousser certaines personnes I want to push some people à rentrer dans cette dimension. to enter in that dimension. Tu vas prendre une foi. You are going to take off. Peut-être que cet argent, si tu regardes, Maybe that morning when you look at it, ça ne va pas te servir à quelque chose. it will not serve you nothing. Tu vas l'utiliser You are going to use it pour des choses qui ne vont pas valoir. for things that do not value anything. Je veux des personnes qui vont dire. I want people who will say, C'est une soirée, c'est un moment de correction de l'esprit. is a night, is a moment of correcting these errors. Ces hommes de Dieu qui ont quitté leur pays pour arriver, Men of God had left their nations to come. par la grâce de Dieu, ils ont leur communauté. By the grace of God, they have their community. Ils n'ont pas besoin de venir quitter. They don't need to come to Guinea Venir prendre ça. Ça, to je come and take it. I tell Dieu you, les a excessivement bénis. God has blessed them excessively. Mais c'est pour toi. But it's for you. Pour que quelque chose se passe dans ta vie. And for something to happen in your life. Comme le pasteur disait tout à l'heure, As the pastor was un saying, francophone m'a dit, il a bien prêché comme ça qu'il garde tout à la fin. and somebody will say, he has preached, he has given a good message and is keeping this for the end. Parce que tu ne comprends pas que ce qui te maintient, Because you don't understand that what is keeping you and holding you la délivrance. is your deliverance. Quelqu'un qui va faire une offrande, Somebody has to come and je give ne vais an pas te dire offering. le montant. I will not tell you the amount. Something church in your heart. Dieu va te pousser God will push you à faire cette offrande. to give the something Dans ton cœur, in your heart. tu vas dire, moi, And you say, me, je vais donner ça. I want to get this. Pour que ma famille, So that my family, mes enfants, my mon children, mari, and my mes husband, frères, my mes brothers, soeurs, plus jamais sisters, never cette again. réalité ne demeure. This reality Je should veux cette have catégorie de personnes de I want this category of people now come to the front. Cette offrande, tu l'enverras entre demain et dimanche. This offering you bring it between tomorrow and Sunday. Si demain tu le vois, ce sera super. If you can bring it tomorrow, it will be super. Si tu vois ça demain, on va prendre ici le papa de Bénin, plus quelques minutes, après on va prier pour toi. Quand tu diras cette offrande demain. If you, when you bring that offering tomorrow, you have an experience. Je ne sais pas comment parler au langage financier en Guinée parce que je ne connais pas l'argent de la Guinée. I don't know how to speak the financial language in Guinea because I don't know Si je dis un montant, peut-être que je suis en train de dire n'importe quoi. Parce que je crois que 10 000 francs, ça ne fait même pas. 10 000 francs, ça fait 10 000 francs, c'est pas, ça fait 140 000. I think 10,000 CFA is 145,000 Guinea francs. Je n'ai pas de machine dans ma tête, excusez-moi. I don't have a machine in my head. Si je te dis même 200 000, j'étais insulté. Ça, c'est pas de ça que je parle. I'm not talking about that. If I give you an amount, Quelque chose, I c'est give 100,000. ça qui est là. Seigneur, Something that you je suis fatigué. Lord, I'm tired. Je suis allé devant Dieu. Ce jour-là, I went before God that day, il m'a fait arrêter sur l'autel. and He made me to stand on the altar. Il était en train de prêcher, j'étais arrêté là avec ma femme. And I was preaching, I was standing Lui with my wife. continuait, il y avait 4 000 et quelques And he personnes. continued, there were 4,000 people in the hall. J'étais assis. And I was sitting. Il dit parler à Dieu. And he said, stop to God. I said, I cried, and I said, Lord, today
my situation was changed. j'ai commencé à voir les choses se passer. And after giving that Ça n'a pas seulement affecté le saw sommeil things par changing. cette limitation. It did not only affect the area of that limitation, but it broke all the limits. Il y a un lien principal qui bloque beaucoup d'autres choses. There are some things that are blocking many other things. Quand ce lien est brisé, When that thing is broken, choses se produisent. things will produce. Je veux vous parler à Dieu. I like for you to speak to God. Quels sont ceux qui demandent ça demain? One of those that will come in tomorrow, or free tomorrow. Demain. Je vois. Tomorrow. Let's go tonight. Ceux qui demandent ça demain. Those who bring it tomorrow, let's go free tomorrow. C'est je vais vendredi. On Friday. Je donnerai ça demain. He said, I'm going to bring you Va tomorrow. dans ton compte bancaire. Go in your bank account. Va chercher ça dans ton Canary. Va chercher ça dans ton compte bancaire. Va chercher ça Go aussi in your bank account or wherever it Je vais is sortir de là. and bring it out from there. Let's go there. Seigneur, je vais te bénir. God, I want to bless you. Brise cette limitation Break this limitation à partir de ce jour from today dans la vie de tes enfants. in the life of your children. Ne plus jamais Never again. cette limite With this limit, par là qu'ils posent. by the action they have Je prie sur la base de leur vie. I pray on the basis of Et the je prie vow, qu'ils sortent de là. and I pray that they will come out of there. Au nom de Jésus. In Jesus' name. Amen. Amen. Ceux qui ont déjà quelque chose déposé sur Those who have their offering already dropped it on the altar. Jésus